Red Red, adobo o mangga? Mangga. Ate, adobo o mangga? Parehas. Red Red, adobo o mangga? Mangga talaga? Ayaw mo adobo? Adobo o mangga? Parehas. Adobo. Adobo na ngayon. Natikman mo lang eh. Masarap hindi? Masarap. Ha? Masarap. Masarap ba? Ano uulam mo? Parehas? Ano? Adobo lang. Adobo na. Next, taba-taba. Ano taba-taba? O, ulit-ulit. Mangga, adobo. Parehas. Parehas. Magtinidor ka kasi. Laki.